Chwng haino hai tei kurungsa bazar o sokphaikha chwng salainai, omo tamo bazar wngkha dara? Ibo wngkha Dokhin Tuibandar bazar. Dokhin Tuibandar bazar, bazar Donpur Bidhan Sabha bisingo khobjak omo bo haino hai chwng abo joto khe chwng sai mankha bazar ni mung hwnkhe. Dokhin Tuibandar bazar tei bo hwnkhe. Hwnkhe dara nwng bai chwng kisa kok salainai do phaikha ba. Chwng hwnkhe chwng oro neta montri bai kok sana phaiya chwng. Norok hai borok rok, norok hai tong kosong lukurok, borok rok bai kok sana bagwi chwng phaio. Je tabuk to 5 tarikh o, tei nokha salnwi ulo hwnkhe no uponirbacho wngna thang tongo, by election. Hwnkhe oro to prarthi kwnwi tongo. Kwnwi tongo. CPIM tai BJP. Hwnkhe norokno sabono chajak, abono chwng khwnanani bagwi chini mantri bisingtwi khulumna bagwi chwng phaimani. Sabono chajak bolte abo to chwng to bebsa khlainai chwng abono to chwng aswk saimaya. Karon khe jara je rajniti khlainai chwng borok to saimanai, chwng to chwng bebsa ni si chwng twinai chwng besto tongo, chwng abono to aswk saimaya. Dara, rajniti khlainai le khlai tong bole. Hwnkhe sadharon nagorik to nwng to voter, nwng to vote rwkhwna. Vote 5 tarik phung gaikha, hwnkhe to nwng to vote rwna thangnai, hai se. Hwnkhe bo sorkar unnoyon khaikha, bo sorkar unnoyon khaidiya, sabono chajakmani tong, iko ama hai rok chwng khwnana naio ta nwng bukhukni. Tabuk to hisabo je ang je nukjakmani to tabuk je notun sorkar je tongmani bono no obwi tong ta. Mane notun sorkar bolte? Tabuk je BJP sorkar ta. BJP sorkar no nwng somorthon khaio, mane chajago? Chajago ta. Chajak tong ta. Hwnkhe mane BJP sorkar le tamo khaiwi nwng chajak kha ba, mane bwtwi hamkrai khai kha ba nongni bagwi? Bwtwi hamkrai je tabuk je nukjakmani, je kisa misa samung rok tangjakmani nukjakmani, abono twini no ang abo kha ta hisab. Chajak kha ta abono. Oh, nini mung khe dara? Ani mung khe Bongsi Hari Tripura. Oh, oh, oh. Yango Tripura da bang Jamatia? Chini oro hwnkhe Tripura no kwbang. Mane Morasing tongo kisu, ebong Debbarma to ek dui poribar Debbarma tongo, hinkhe joto to Tripura mang bango chini. Emne oro bazar kwchang kwchang rok no wngna ble? Bazar to kwchang kwchang no, kono osubida kwrwi bazar to. Mane bebsa khainai rok bo kwchang kwchang. Bebsa khainai rok joto kwchang kwchang no bebsa, kono osubida kwrwi. Acha. Je hano pai hano no manwi rok twi phai mano, a mano kono osubida kwrwi ta chini oro. Do hambai dara. Acha, acha. Chwng khoroksa chakra no mankha, abo to ani achuni soman se, daburani soman. Dado, borom phaimani sagari kisa. Nokni. Nokni, tam phainani phai? Dukano phaiman ta. Nwng phaiman kun lama rogo osubida wngya na ble? Vote rokni jora rogo na? Wngya, wngya. Wngya na? Kaham kwrwng khe phaio. Kaham kwrwng. Himwi de phai na, tam khe phai? Himwi phaio. Bosok kilometer himkha sagari? Ang rom de 1 kilometer. 1 kilometer? Gari kai phaina moto subida lama rok kwrwi da? Tongo. O, nwng kaliya ta? Gari da thang? Thango. Thango na? Acha, nwng bai kisa kok sana se dadu. Sadi. Nwng to 5 tarikh o vote rinai sai de man na le. O te nokha salnwi salthamni pore. Hinkhe oro CPIM bai BJP batai lainai abo sai de man? Sai mano. Hinkhe nwng le sabono chajak kisa sagari dadu. Bortoman sorkar. Bortoman sorkar bolte? BJP. BJP no. BJP sorkar no nwng tangwi hamjak sa sagari. Tamni hamjakha bolte ani ration mairang free tu. Eklai je bidyut bata twiwi. Nini bidyut twiwi. Twini twiwi. Joto samogri nini kisan twiwi. Bono twi chajagwi. Nok huk rwmani twi joto rwmani bono twi hamjakha ta. Hwnkhe bwskango khai nwng sabono vote rinai se hwnkhe? Ang to je bortoman no. Mane bono hamjak, BJP no vote rwsinai nwng? Abo hai se ble? Hwnkhe dadu ni mung sakha de? Chintamani Tripura. Chintamani Tripura, hwnkhe kami khai? Kami Raichondro. Raichondro, nwng himwi phaikha ta? Bazar khaina phaiman ta? Da, okay, hambai do dadu, tisa malai do. Chwng haino hai Donpur Bidhan Sabha o chwng tongkho, chwng je mansak chini mangpili ni bisingtwi norokno phunuknani chai tongnai tong kosong lukurokni borokrokni muchungmani bahai, er mane motamot bahai je sabono kwplai khairina muchung, sabono kejen khainani muchung. Egai kaka, puilano lamsogo chini Srangchati haba nokni bwkhaktwi kaka nini mung tamo wngkha sagra di. Ani mung khe Nitya Mohan Tripura. Norok tamo channel? Srangchati kaka. Srangchati ni channel rokno ang bo hambai. Kaka, hingkai kok hingka kai chwng jora bisi nalaiya, salainai, nono bo nariya. Kok hingka kai oro to Donpur Bidhan Sabha o to thangnai o 2023 Bidhan Sabha o to Tipra Motha bo bataima tongmani, CPIM jotono tongmani ta BJP bo. Hingke tabuk hingke BJP bai CPIM simi se oro prarthi rwjago. Hingke norok le sabono somorthon khai tong? Tabuk to chwng somorthon khlaiya ko. Sikada, aphuru to thanai teso to chwng Motha. Chira Tipra Motha khlai tongmani ba. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng haino chini manthai, manthai mannani si kok. Chwng kaisano pass khlainai, kaisano fail khlainai, aboni chini issue ya. Chwng jodi 5 tarikni swkang chini jodi manthai chwng mankha hwnkhe da, chwng abo khe rwnaino no chwng vote rwnai. 5 tarikni swkang manthai bolte nongni mungsa swk message da tong, asamani na nongni bubagra message da tongo? Chini message to haino ta, Greater Tipraland. Ni tabuk to nini constitutional solution, abono twi chwng dabi khlai tongo. Chini Tiprasani jeta right manani bagwi. Eko chwng abono chini likhito babe chwng jodi mankha hwnkhe, hwnkha hwnkhe chwngno je rwnai, chwng borokno support khlainai ta. Jodi maya sak porjonto, 5 tarikni swkang jodi maya hwnkha hwnkhe chwng decision lanai ta, boro rwnai, boro rwya. Vote to rwna nangnai bwle. Vote to rwnai, rwya ta kono kok ya. Jodi chwng maya hwnkha hwnkhe ta, eke to chwng chini bikolpo bebosta chwng lanai ta. Hambai kaka. Hambai. Chwng norokno kok rimani, chwng tong kosong lukurok bai kok sanani bagwi tei bongni reaction rok bahai o by election no kitingwi, o bahai khlaino chwng Donpur Bidhan Sabha kendro o hapjak. Oro chwng bazar malaikha kaisa, omo bazar mung si ang kok thangsa ka thayung samani. Ha, tamo, tamo dara? Sugnasora bazar. Sugnasora bazar. Acha dara nung yang twi kisa jabiwi kok sa na muchung man tongnai bai. Hwnkhe dara, nwng to kaisa baniya khainai, dogan rwnai haya de ba? Hwnkhe tabuk to uponirbachon wngnani thangwi tongo. Hwnkhe oro khoroknwi batainai, CPIM tei BJP song khoroknwi borok kwnwi batainai haya de ba? Hwnkhe a batailainani bisingo nwng le sabono somorthon khai ba? Sabono chajak? Ang khe je sorkar tabuk, obo je tabuk apatot BJP no ta. Mane BJP no nwng tangwi chajak? BJP kaham no samung khlai tongo. Tamo kaham khaikha nokni bagwi? Ai, o je twi rok subida khlaikha, hwnkhe nini nok rok, tamo khe ang nok maya kho ta. Bui je nok man baikha, hwnkhe ang o nok rok maya kho, nokni bagwi amtwi rokno subida naikha. Mane nwng maya phano bui manmani nugwi nwng khusi wngkha ta? Hwnkhe o abo nok maya kho ang je CPM je sorkar phaimani nok khungsa phano maya kho ta. Hwnkhe o BJP sorkar phaikha, hwnkhe o nokni bagwi ang abono nokni problem kaisa khlaimani, o nok ta phano maya kho ta. Hwnkhe twi rok le mankha? Twi le mankha, supply rwkha, nok simi maya kho ta. Aboni bagwi nwng BJP no hamjago. Hwnkhe oro bwswk voter rok tongna nwng sai da man? Voter rok ang saimaya ba. Sai manglak na. Hwnkhe oro norok, romdi omo to tabuk election ni movement. Mane o jora hwnkhe vote ni jora norokni oro kese kereng ba omo hai walai suklai rok amtwi rok no nukjak bodol rokni bisingtwi? Walai suklai rok le wngya kho. Mane kwchang kwchang khe ma tongna bwle. Kwchang kwchang. Je vote phaimani kono walai suklai wngya kho ta. To hwnkhe dara ni mung khe? Biswa Kumar Tripura. Kami hwnkhe? Kami khe oro no ani bo Chintamani para. Chintamani para. To akon hambai. Hambai. Chwng haino hai malaikha tei khoroksa kaka bai oro baniya khlai tongnai bazar o. Kaka bai bo chwng kok salaiano. Kaka kisa yang jabai nwng bai chwng kok sana phaio. Chwng oro neta montri rok bai kok sanani phaiya do kaka. Chwng hwnkhe norokni oro jehetu norokni Donpur Bidhan Sabha o vote prarthi rijak saimanna le CPIM bai Congress. Hwnkhe o norok sabono somorthon khainai, mane sabono chajak tong kosong lukurok, norok hwnkhe tong kosong bororok, chwng norok bai se kok sana phaio. Norokni motamot tamo, abo se khwnana naio kaka. Hwnkhe do sagra di kaka, nwng sabono support khai, mane sabono chajak? Tai sabono chajaknai, bortomano to ruling tongo. He da? Hwnkhe ruling no ma thang totok. BJP no. BJP no. Mane nwng chajago ma kok se bwle. Chajago man kok ta bortoman. Tamo nugwi BJP no vote rwnai, BJP no painai, BJP no chajago hwnwi nwng uansugo saga di. Abo uansukmano tatka haisa, bo jehetu ruling o tongo. Hwnkhe jehetu obo upo nirbachon se hwnkhe ba. Aro to tai rok batai bo ongthotok sombhob nukjuya ta ang khe. Borokno phaitotok khe ma tong ta. Hwnkhe chini Motha Motha hwnwi tongmani bo Maharaja to oro prarthi riya. Bujikha da? Hwnkhe ba CPM song to aswk mate manno manya jehetu obo upo nirbachon se hwnkhe ba. Thane Bidhan Sabha le ruling ong thangtotok hwnwi ang asa khai ta. Thane Bidhan Sabha le Mothani wngkha tongman de? Tongmani. Mane Mothano vote rwkha na le? Rwkho. Hwnkhe tabuk Motha candidate tongkhe Mothano rwkhamu? Rwkhamu, abo to thik. Hwnkhe tabuk khe sabono rwnai? Abo khe jephro kendro hap aphro chongjak sinai ta. Acha, acha, acha. To kaka no belai kheno hambai, kaka ni mung tamo? Ani mung khe Robi Mora Singh. O dokan no rwi tongo. Kami khe? Kami khe oro no. Do, do. Hambai do kaka. Hambai. Chwng haino hai oro Dokhin Twiwanalo oro bazaro chwng oro khoroknwi chakra sabai kok salaikha thaisingo. Chwng oro mankha oro dara song tongo, kaki song tongo, chwng borok bai kisa kok salainai oro. Kaki, chini haba nogo lam sogo nono swrang sadi haba nogo. Hwnkhe biyangni phaikha sakadi. Hwnkhe tak sanang to chwng norok sungman to tabuk sabo Abono sungna nai tongo, sabo pha swngnai, sabo mannai, ang ba chajakmani chini raja no chajago ta. Mane Tipra Motha no? Tipra Motha no. Hwnkhe tabuk to kaki kok hwnkha khe Tipra Motha to prarthi kwrwi. Kwrwi phan tongtho. Hwnkhe vote rwya di mano? Kwrwi phan tongtho, vote runan to runai. Jeno phano ang jeno pha hamjak khe runai. Nini to odhikar tongo je nwng vote rwnani, nwng kaisa voter, nwng kaisa nagorik wngwi vote rwna nango. Hwnkhe aboni bisingo do thik ase nwng thangnai Bidhan Sabha to nwng er mane Tipra Mothano vote rwkha. Aphuru to prarthi tongo. Je tabuk to Tipra Mothani prarthi kwrwi kha, tabuk to CPIM bai BJP simi si oro prarthi batailai tonglai borok khwnwi. Hwnkhe nwng tabuk sabono, aboni bisingo sabono chajakgo? Sabono vote CPM no rwnai. CPM no rwnai. Mane, CPM no tamoni bagwi vote rwnani kha kha kha, tangwi chajak kha sa? CPM no chajakmani Tipra Motha to prarthi kwrwi. Hwnkhe CPM no rwnai. Bono hamjago. Hwnkhe norokni Motha o to agi no seja, CPM no sejalai to Motha khaiya khena le. Jodi no Motha, eko CPIM 25 bosor, 35 bosor kunu khai riya ne, hwnkhe take tangwi teisa CPIM kiphil thanai sa? 25 bosor khlai riya phano tongtho. Tobo CPM no rwgo nai tei. CPM no rwsanai. CPM no chajago. Chajago. To, akon. Hwnkhe kaki, bono se phaibo sagamo? Ang ba o karon ni bla. O, mane kami si boroni? Chini kami ko Twiwandal. Dokhin Twiwandal. South si, South. Murasing da? Tripura. Tripura. To, to. Hambai kaki hwnkhe. Hambai.